Bu hafta sinemaya gitmeniz için iyi bir nedeniniz var. Dune, Çöl Gezegeni Bölüm 2, birincisinden çok daha güçlü bir film. Mümkünse IMAX salonlarında seyredin. Aynı zamanda Dune Bölüm 2, duyguları en güçlü biçimde seyirciye aktaran bir film. Dune, yazar Frank Herbert'ın 1965 yılında yayımlanmaya başlanan kitap serisi. İlk kitapta kayda geçen tarih 10.191. Bu denli ileride geçen bir bilim kurgu olsa da odakta olan gezegen Arrakis, bilinen adıyla Dune'un kumul anlamına gelmesi tam bir Orta Doğu alegorisiyle karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Çünkü çöl, semavi dinlerin çıkış merkezi ve Dune da insana ve insanlığa dair her şeyi anlatıyor. Bu gezegende insanın zihinsel ve duysal olarak ileri gitmesini sağlayan bir baharat var. Bu baharat sayesinde öncelikle gezegenin yerli halkı olan Fremenler çok özel insanlar haline geliyor. Ama Fremenler gezegenlerini tımar eden hanedanlara ve hanedanların da üzerinde olan imparatorluğa karşı savaş halindeler. Ama burada bir hanedanın mirasçısı olan Paul Atreides tırnak içinde seçilmiş kişi olarak Fremenlerin kurtarıcısı olarak aralarına katılıyor. Ve bu yapıt temel olarak imparatorluğun altında yer alan ve birbirleriyle de savaşabilen hanedanlar, hanedanların sömürdüğü gezegen Dune ve Dune'un yerli halkı Fremenlerin seçilmiş kişi liderliğindeki savaşlarını çok kompleks bir yapıyla anlatıyor. Dune'un hikaye çizgisi çok basit biçimde bu. Ama bu çizgide büyük güç savaşları gerçeküstü kutsal bir boyuttan geçerek farklı ivmeler kazanıyor. Birinci bölümde olaylar genel hatlarıyla anlatılmıştı ama ikinci bölümde çok detaylandırılıyor, zengin karakterler karşımıza çıkıyor ve çok daha şiddetli çatışmaların ortasında buluyoruz kendimizi. Dune öyle bir yapıt ki herkesi vakum gibi içine çekiyor. Ve sadece içine çekmekle kalmıyor, seyrettiklerinizi kafanızdaki şüphelerle ve farklı disiplinlerle düşünüp tartışıyorsunuz. Bu disiplinler politikadan ayrımcılığa, sosyolojiden çevre bilimine, mistisizmden okültizme kadar uzanıyor. Dune edebiyat olarak çok kapsamlı bir eser ve ilk kitaptan uyarlanan bu iki filmde eserin hakkını veriyor. Yönetmen Denis Villeneuve duyguları çok güçlü biçimde aktarma yeteneğine sahip ama aynı zamanda sinema olarak gümbür gümbür. Örneğin görsel etkilerde ses tasarımının büyük desteğiyle aksiyonu organik ve mekanik bir gerçeklik algısı ile seyrediyorsunuz. Hans Zimmer'ın müziği zengin temaları içeriyor ve çok etkileyici. İlk filmde Oscar kazanan görüntü yönetmeni Greig Fraser'ın ışık, derinlik, renklerle yarattığı Dune evreni gerçekten çok etkileyici. Oyuncular başta Timothée Chalamet olmak üzere karakterlerinin haklarını veriyorlar. Eğer bir filmi neden sinemada seyretmem gerekiyor diye soruyorsanız, Dune'u izlediğinizde sorunuzun yanıtını alacaksınız.